Nanglitum kadokave pherangke atum aphan chorolo nanglitum kevang apot. APHLC pen pini review committee a-meeting dolo, review alam kelangthu, ako kelangthu hoi. Nelitum election ahut koposon ma kacheplang, lahei alam. Detail ke chethan un-et-e lang pini apor kave pen ajok. Seta vote kelong ahisap abangsi jasemet enlo. Nelitum chorolo rong rup kedo, town kedo atum aphan anta. Dukdet atum, theng chojor chot, han chojor chot atum anta. Auto rickshaw kasolai atum, truck kasolai atum, gari kasolai, taxi kasolai atum anta nelitum aphan nangrapdunlo. Kheti keklem, arthek kachojor, hanso kachojor, theng kachojor atum anta nelitum aphan nangrapdunlo. Ahut pen ke emek kri lilap lapu anta do. Athema dukdet amonit atum sikak kepet ta nelitum aphan nangrapdun titi. Nelitum methang ke poisa tangka ave, APHLC ke, lapusi rat atum nangkerapdun pen atangka pensi nelitum election ta chedandunlo. La kachedandun pen theklonglo, ason son pen apot tampering ason ason akaheno keklem, ruling party atum keklem thap ta dolo. Lapen apot itum hai un-e chotlo seta 2019 aningkan MP election ahut nelitum APHLC pen 39,000 sose chot anat nelitum kelong. Non abangke rat atum nangkachetodun pen ajok 1,88,000 nelitum aphan vote nangpidetlo. 1,88,000 sose lang he. Dat lapu-ansi itum pulo. Lapen laputhak ta ako vote ballot, EVM kangpupe ta dolang. 78 EVM kangpupe ta do. Henodak ko amat ko pipilo ne amat ingpupedet. Korkanthi pen ta do. Lapen ke Bokajan pen ta do. Lapen ke dak along kaprek pen ta dolang. Lason thak. Lap jongsi ingpu-etlote nelitum 1,70,000 sose detji kelongji. Ong-enei seta. Ba lakh hini dokkeji nelitum kelongji. Lapotsi lake ning arong alam. Rat atum itum aphan nangkerapdun pen ajoklo. Rat atum nangkerapdun puta lata isonlo seta jasemet ke rat atum chechinilo je itum methang aparty, inglong arat, Khilonjia Okhomia atum, Adivasi atum, dukdet boidet atum, aparty, emethang aparty avete itum reng un-elo, itum alongri longpat ta cherai un-elo pu kachini pen ajoksi nelitum aphan nangrapdunlo, nangchetodunlo. Lasi kadokave aphan ta chorolo. La nangkedun chot atum ta kalilang, nangkedun un-e atum ta dolang, halaso vote kipi arni. Athema helo pikpik kedam nang atum do. Kilometer 40 lapu-an kedam nang atum ta do. Alanglitum nangpidun un-edetlo. Alanglitum aphan anta chorolo. Kilometer akahelo kahelo 70 kilometers anta do rokom, polling station kave. Lapen ajaha atum ke amen ningkan pho throklo, amen ke chethapdunji kabor-i, seta amen chethapdun longledet, ason ta dolo. Lapen tribal atum amen, jasemet Karbi atum amen abang la BJP sorkar atum delete varetlo, ka-delete pu ke lake ka-cancel lo, kethanlo. Voter list along pen ilitum amen nangthanpik khangjanglo. Lapen ajok ilitum ke haithuthedetsi, keche atum aparty si haithuronglo non. Apor dolang, itum chedan unjilang. La apotsi rat atum aphan lasi aning chibi nangpo, itum emethang aparty chehai vekvete. ilitum edet lapen elongri cherai un-e. Langdamlote theklongpo, Bengal ta bang TMC, lake amethang a-party lo. Lapen ke Maharashtra ta Marathi atum a-party dolo. Gujarat ta Gujarati atum a-party dolo. Delhi asor ta bang amethang a-party AAP pu dolo. Lapen ke North East anatthu Khasi Hills ta bang amethang a-party si dolo. Nagaland ta amethang a-party si dolo. Mizoram ta amethang a-party si dolo. Assam abang anat lang non do seta kangduk lapen ilitum abang ke non ingtang ponbomlo. Mizoram ke amethang a-party si hailap haladak ke. Bang amethang atum chelang thekserlo halatum ke. Lasi ilitum ta charlidun nangpo laso along. Pini ke lasi nelitum jasemet ke rat atum aphan kachoro. Pini a-meeting pen ajok nelitum chorolo. Nelitum labangso meeting along MAC a-constituency along kep ke nelitum APHLC atum si haidetlo. NC Hills mate Dima Hasao along abang ke nelitum dam-et un-edet, la amatsi Gorompani Umrongso constituency nelitum haidetlo. Hamren ta haidetlo. Socheng ta haidetlo. Socheng Dhenta ta haidetlo. Korkanthi ta haidetlo. Singhason ta haidetlo. Lumbajong ta haidetlo. Sarupathar ta haidetlo. Nilip ta haidetlo. Lapen Duarbagori ta haidetlo. Nelitum pudam-et te Singhason abang ke non MP kehai amonit a-constituency lo. EM Revenue Amarsing Tisso lo, alangli remthudet hadak ke, neli si kehai hadak ke. Non kecheplang abang ke. Lasi monit atum chinibomlo, poisa pivaret aling le kedun kalilo non ke. Hak ok papecho varet aling le kedun kalilo. Hor pijun varet aling le kedun kalilo. Monit atum chechinilo. Amethang adet lapen amethang ajat, amethang akhei cherai nangji pu alam abang ke chechinipik kangjanglo. Lapen non chechinithubomji lang, nelitum abang ke lake klembompo kepachiniji aphansi. Lasi pini lapu-ansi rat atum aphan chorosi labangso pherangke amei along abang ke nelitum lapu-ansi kangtonlo, kardom.